Bonjour les économistes, bienvenue sur l'économie Odyssée. Alors comme je vous ai promis, je continue avec vous la correction de l'examen 2020. Dernière partie, Inch'Allah, de l'examen économie générale, sciences éco. Alors وصلنا l'annexe 8, la dernière vidéo faite في l'annexe 7. Alors on passe maintenant l'annexe 8 اللي فيها mettez une croix dans la case appropriée, il y a vrai ou faux avec la justification. Alors, c'est que la justification compte plus que la croix vrai ou faux. D'accord? Ou ce que je trouve très bizarre, انه des fois كنلقى مثلا هاد l'annexe ديال vrai ou faux كلها خاويه حتى حاجه حتى كوا حتى وعلى الاقل كاع ما بقالكش الوقت و tu n'as pas compris ولا je sais pas دير دي croix au hasard ما عرفتش انا peut-être un peu de chance تجيب شي وحده صحيحه ولكن باش كنلقى لي زانيكس خاويين كومبليتوم تجيني شويه في شكل. المهم نبداو. alors proposition 1 بعدا بغيت نقول على جوستيفيكاسيون ضروري ديروها سواء كانت لا بروبوزيسيون فري ولا كانت فو ضروري من لا جوستيفيكاسيون ديال فو سهله انكم كتصحوا هذيك المعلومه بيسكو عرفتوها فوس راه كتعرفوا تصحوها ولا جوستيفيكاسيون ديال فري راكم كتاكدوا هذيك المعلومه سواء كتزيدوا تشرحوها شويه سواء كتبدلوا فيها واحد شي شويه كتبدلوا لي مو ولا سينو الا حصلتوا ما عرفتوا ما ديروا هذيك نفسها عاودوا كتبوها بطريقه اخرى ولا كاع كاريمون اللي ما عرف ما يدير يكتبها نفسها ما تخليوهاش خاويه peut-être le prof اللي كيصحح يعطيكم لا نوت. Alors, première proposition, la politique monétaire est une politique économique conjoncturelle. Bien sûr que c'est vrai. لأنها c'est une politique اللي كتخدم على le court terme كتخدم على une année. Alors les justifications هاهما عندكم مكتوبين. أنا je vais essayer de faire vite. Le carré magique retrace la situation conjoncturelle d'une économie pendant une année. C'est vrai. Le carré magique تيعطينا هذوك les indicateurs macroéconomiques اللي هما le taux de croissance, le taux de chômage, le taux d'inflation ou l'équilibre extérieur. Donc pendant une année, donc c'est une situation conjoncturelle. تيعطينا une image ou une idée sur la situation économique d'un pays une année. 3. Les réserves internationales nettes sont une composante de la masse monétaire. Bien sûr que c'est faux parce que c'est une contrepartie. Ensuite, la dévaluation de la monnaie nationale peut favoriser l'entrée des devises pour le pays. Bien sûr que c'est vrai. La dévaluation, la valeur de la monnaie كتنقص هذا كيشجع على les exportations لانهم كيوليو moins cher تيشجع على le tourisme تيشجع على l'investissement étranger donc automatiquement كيدخلوا les devises. À court terme, la théorie quantitative de la monnaie explique l'inflation par la croissance économique. C'est faux. Ni كنقولوا la théorie quantitative de la monnaie هي ديال la théorie classique اللي كتبين بأنه السبب في l'inflation هو la masse monétaire. D'accord? Ou la création monétaire. منين الفلوس كيكونوا في l'économie كتر من البي بي c'est-à-dire كتر من la croissance économique كتر من la production هذا تيعطينا l'inflation. Donc c'est ماشي l'inflation n'est pas expliquée par la croissance économique, mais plutôt par la masse monétaire. La réévaluation de la monnaie se fait dans un régime de change flottant. C'est faux. لأن الفيكس هو اللي فيه dévaluation, réévaluation. Le flottant فيه appréciation, dépréciation. Les swaps de change permettent d'échanger les bons de trésor contre les liquidités. Ni كنقولوا swaps de change كنهضروا على les devises. Donc c'est l'échange ديال les devises contre le dirham. Alors c'est faux. La politique budgétaire de rigueur est caractérisée par la diminution des dépenses de l'État. Oui, la politique de rigueur كنبغيو نقصوا فيها le déficit budgétaire وباش نقص le déficit كنقصوا من les dépenses كنحاولوا نزيدوا في les recettes. Voilà donc pour cette annexe numéro 8 اللي normalement ما كايناش فيها شي انفورماسيون اللي معقده ولا صعيبه ما تقدروش زعما تحددوا واش فري ولا فو حتى لي جوستيفيكاسيون بساط وسهلين واخا. alors نمشيو هذا لو دوسيي 2 نبداو نشوفوا لي دوكيومون. عندنا لو دوكيومون 6 اللي يهضر على
le Maroc, prévision du projet de loi de finances 2020 يعني على la politique budgétaire. Alors نشوفوا l'annexe اشنو فيها. اول حاجه lisez la donnée en gras souligné اللي هي -71,77%. alors نرجعوا ها هي -71,77. شنو هي؟ c'est le solde du budget général, le solde du budget général. donc la lecture غادي نقولوا au Maroc إن السنة هذه donc 2020, projet de loi de finances, d'après le projet de loi de finances 2020, le solde du budget général prévu serait déficitaire de 71,77%. Donc c'est un solde déficitaire. من بعد قالوا لنا calculer et lisez. اولا le solde ordinaire. الطريقه باش كنخدم انا ديما اش كنقولوا السولد اوردينير كنمشيو ديريكتومون لا فورمول باش نحسبوا لو سولد اوردينير خصنا لي روسيت اوردينير موا لي ديبونس اوردينير واش عندنا هنا في هاد لي دوني في لو طابلو ايتترا هاد الشيء نو ما كاينش عندنا لي ديبونس دانفستيسمون عندنا لي روسيت دونبران ايتترا دونك الاوردينير ديبونس و روسيت اوردينير ما كاينينش غنقلبوا على اون اوتر فورمول اللي فيها كنستعملوا اللي كاين فيها لو بريزون لو سولد اوردينير اللي هي لا فورمول ديال لو سولد دو بودجي جينيرال كيساوي لو سولد اوردينير moins les dépenses d'investissement ونخرجوها solde ordinaire et automatiquement ها هي هنا كيساوي le solde du budget général plus les dépenses d'investissement. بزاف د الناس انا في لا كوريكسيون لقيتهم دايرين moins les dépenses d'investissement chose اللي ماشي صحيحه حيت السولد اوردينير انا الطريقه باش عاوتاني باش كنسهل على التلاميذ الخدمه عندكم لو سولد دو بودجي جينيرال غتكتبوها هذه في البرويون سولد دو بودجي جينيرال ايغال لو سولد اوردينير موا لي ديبونس دانفستيسمون هذاك السولد اوردينير اللي نتوما بغيتو بوزيتيف ما فيهش لو سيني موا دونك خليوه في بلاصتو وغتهزوا هذيك اللي حداه اللي هي موا لي ديبونس دانفستيسمون تردوها للجهه الاخرى حدا لو سولد دو بودجي جينيرال غتولي بلس يعني ها la formule اللي عندكم هنا le solde ordinaire égale le solde du budget général plus les dépenses d'investissement غتعوضوا بلي شيفر غادي يخرج 6,43 مليار دو درهم. le solde ordinaire في المغرب ديجا قلناها في لا فيديو ديال لا politique budgétaire c'est généralement une épargne publique لأنه كيكونوا les dépenses ordinaires كفاونا باش نصرفوا على les recettes ordinaires. Alors on va dire au Maroc en 2020 le solde ordinaire prévu sera excédentaire de ولا نقولوا بأنه au Maroc d'après مثلا la loi de finances 2020 le solde ordinaire va enregistrer une épargne publique de voilà نديرو هذيك 6,43. من بعد طلبوا لنا le besoin résiduel de financement du budget de l'État le BRF besoin résiduel. le besoin résiduel عندنا la formule ديالو واضحه c'est le besoin brut de financement plus les pardon plus les recettes d'emprunt صافي. alors ملي غادي نرجعوا هنا ها هو le besoin brut de financement عندكم moins 139 d'accord ها هما الفوق les recettes d'emprunt 97,2 عندكم donc غديروا التوتال moins 139 plus 97,2 غتعطيكم moins 41,8 مليار دو درهم. وهنايا bien sûr c'est un besoin راه باين من سميتو راه باين au Maroc en 2020 ou d'après la loi de finances 2020 le besoin résiduel de financement atteindrait 41,8 milliards de dirhams. ou par la suite طلبوا l'indice d'évolution de la dépense de compensation. Donc ملي كنقولوا indice d'évolution c'est-à-dire T1 sur T0 fois 100 غتاخذوا les dépenses de compensation 2020 تقسموهم على les dépenses de compensation 2019 وتضربوا في 100 راه هما قالوا لكم base 100 en 2019 donc l'année de base هي 2019.
صافي كلشي معطي لكم في لو دوكيومون، تقلبوا على هاد لي دوني هادو غتخرج لكم 81.11. للاسف في لا كوريكسيون كنلقى الناس تيديروا لو طو دو فارياسيون، c'est-à-dire dépenses de compensation 2020 moins dépenses de compensation 2019 sur 2019 fois 100. c'est faux لان ما طلبوش لكم لو taux de variation، طلبوا لكم l'indice d'évolution c'était 1 sur T0. و l'indice خرج لنا inférieur à 100، يعني ان هاد لي dépenses de compensation نقصوا، وهذه شي حاجه حنا عارفينها، عارفين بان هاد السنوات الاخرى l'état a tendance à baisser les charges de compensation. Pour la lecture, au Maroc, les dépenses ou la dépense de compensation prévues en 2020 ou d'après la loi de finances 2020, les dépenses de compensation vont diminuer de شحال. دونك الكالكول هو 100 تنقصوا منها داك الانديس اللي خرج لكم، 100 ناقص 81.11 هي 18.89 par rapport à l'année de base 2019. Voilà. La question 7 relever deux actions de la politique budgétaire. Deux actions كاينين في لو دوكيومون. دونك منين غادي نقراو لو دوكيومون غادي نلقاو بانه قالوا لنا augmentation du volume global des investissements à 100. دونك ما بغيتش نقرا لكم لو دوكيومون باش ما نطولش عليكم بزاف. Alors, غتقراو le document, غتلقاو augmentation du volume global des investissements à 198 milliards de dirhams, c'est-à-dire en hausse. دابا كاينه une hausse في l'investissement ولكن راها قليله بزاف à peine 1.5% par rapport à 2019. بزاف اللي لاحظت كيكتبوا بان لي dépenses d'investissement نقدروا نقولوا نقصوا داكور، ولكن ما نقدروش نقولوا لا بيس. داكوغ علاش؟ لانهم اون اوس غير هذيك لا اوس قليله، سي جوست 1.5%. من بعد هذه اللي قرينا اللي شفنا دابا عاد حسبناها في الطابلو، لي dépenses de compensation فيهم une baisse des dépenses de compensation prévues donc 14.6 milliards au lieu ou la contre 18 milliards en 2019. Ou la dernière question, expliquer le passage en gras souligné. نرجعوا نشوفوا le passage. قالوا لكم نقرا لكم tout le paragraphe. Aussi, les effets de l'ensemble des mesures prévues dans le projet de loi de finances 2020 devraient aboutir à une injection d'une demande supplémentaire dans le circuit économique de l'ordre de 11,2 milliards de dirhams. Donc, là, les effets de l'ensemble des mesures mesure يعني كاع les actions هادو حنا دابا عاد هضرنا على l'investissement هضرنا على les dépenses de compensation كاع les actions اللي دارتهم لا politique budgétaire راه غادي يعطيونا واحد التأثير. شنو هو؟ une demande supplémentaire, injection d'une demande supplémentaire dans le circuit économique. Donc هذه شي حاجه مزيانه اصلا. la politique budgétaire خصوصا ملي كنديروا فيها la relance بحال هنا plus de dépenses d'investissement، راه الهدف هو la croissance économique و la croissance le moteur ديالها هو la demande. D'accord? Alors نشوفوا شنو غادي يوقع. Ce qui représente à peine 0,9% du PIB et paraît insignifiant compte tenu des exigences de la relance de l'activité économique. Donc ce qui يعني شنو قلت نقول لكم انا شوفوا الفيديو ديال l'explication du passage. الباساج هنا مرتبط بلا فراز اللي قبل منه. دونك لا فراز اللي قبل منه علاش كتهضر على لي زاكسيون ديال لا بوليتيك بودجيتير انهم غادي يزيدونا في لا دوموند، ولكن سو كي ريبريزونت ا بين بزز عطينا 0.9% شي حاجه اللي قليله بزاف في لو بي بي. داكور اي باري insignifiant يعني insuffisant ما كافيش لا كرواسونس ايكونوميك اللي المغرب محتاجها. alors نشوفوا l'explication. غنهضروا على شنو هو هاد الحاجه. هما كما قلت les actions prévues en 2020 atténueraient une hausse de la demande supplémentaire qui resterait insuffisante pour accroître la production des entreprises et stimuler en conséquence la croissance économique. الفكرة العامة أن les actions اللي دارتهم الدولة كاع ما كافيين باش يطلعوا la croissance économique يوصلوها للنيفو اللي المغرب محتاجه. Voilà. Alors نمشيو للديرنيير annexe مع le dernier document. Document 7, Maroc, problème du déficit de la liquidité bancaire, donc la politique monétaire.
Alors, l'annexe طلبات relever deux instruments de la politique monétaire ou deux actions de la politique monétaire. Alors, منين غادي نجيو نقراو هنا le document. En 2019, l'économie marocaine fait face à un événement assez rare, l'évolution des dépôts bancaires est plus faible que l'octroi des crédits. لاحظوا هنا واحد المشكلة أساسية في هذا le document هذا. L'évolution des dépôts bancaires est plus faible que l'octroi des crédits. يعني أنه les dépôts الناس اللي كيحطوا فلوسهم في البنكة هذاك الشيء ولا فابل بلو فابل قليله بارابور لوكتروا دي كريدي وهذه راه مشكله هاد لي ديبو ولا هاد ليبارني هذه هي لو موتور هي اللي كتحرك لنا كلشي لي بنك باش كتكون عندهم لا ليكيديتي باش كيقدروا يعطيو لي كريدي ايتترا ملي كيكونوا لي ديبو ناقصين هادشي تيدير مشكل. الوغ بلا ما نقرا لكم لو دوكيومون كامل غادي تقراو بيان سور راكم ديجا قريتو لو دوكيومون ولا الناس اللي ما خادمينش هذا الامتحان بحال مثلا حتى الناس ديال جي سي كنقول لهم يخدموا هذا الامتحان علاش لا بوليتيك مونيتير بودجيتير تتحط بحال الوغ غادي تلقاو لو طو دو لا ريزيرف دو لا ريزيرف مونيتير اوبليغاتوار غادي تلقاو لو طو ديريكتور وغادي تلقاو لي سوابس دو شونج هادو لي انسترومون دو لا بوليتيك مونيتير. ديجا هضرت على هاد القضيه ديال الفرق ما بين ان انسترومون و اون اكسيون. الانسترومون هو هذا طو ديريكتور فقط ما تزيد ما عندك حتى حاجه لو طو ديريكتور ولكن ملي كنقولوا لاكسيون سيتادير هذاك الانسترومون شنو وقع له طلع هبط زاد نقص هذه هي لاكسيون. دونك مثلا هنا منين قلنا لو طو دو لا ريزيرف اوبليغاتوار غادي نمشيو لاكسيون لا بيس دو طو دو لا ريزيرف اوبليغاتوار ا 2%. D'accord? Donc, هادي action. باش l'instrument اللي هو le taux de la réserve monétaire. Le taux directeur. عندنا في الدوكيومون قالوا لكم la baisse du taux directeur. ولا كاين aussi le maintien du taux directeur à 2,25%. هادو deux actions اللي داروا le même instrument اللي هو le taux directeur. بالنسبة les swaps de change injection de liquidité par swaps de change tout simplement راه كاينه في لو دوكيومون. من بعد طلبوا une contrepartie de la masse monétaire ou une composante de l'agrégat M1. Une contrepartie ce sont les crédits bancaires. Les crédits لقيت في الامتحان الناس كاتبين les créances sur l'économie c'est juste les crédits bancaires راه كاينه في لو دوكيومون. Ou la composante, bien sûr, la circulation fiduciaire, مكتوبة باينة في le document كاينة. كاينة aussi les dépôts à vue. Les dépôts à vue اللي كيتحسبوا لنا مع la monnaie scripturale لأن M1 en fin du compte عرفتي راه لقيت بزاف ديال التلاميذ كاتبين بزاف د الحاجات بحال ما تيعرفوش M1 شنو هي. M1 c'est la monnaie fiduciaire plus la monnaie scripturale. Donc خاصك تقلب على وحده من هاد الجوج. هي la circulation fiduciaire ولا تلقى les dépôts à vue. Dernière question, expliquer le besoin de liquidité des banques marocaines en 2019. علاش كان هاد لو بوزوان داكشي علاش قريت لكم ديك الجمله الاولى من لو دوكيومون لانه لي ديبو قلال و لي كريدي دونك اللي تيطلبوا كتار. Alors je lis la réponse. Ce besoin s'explique par la forte progression des crédits bancaires par rapport aux dépôts bancaires et de fortes transformations des dépôts en monnaie fiduciaire. دونك الناس اللي كانوا حاطين فلوسهم وتيجيو يسحبوهم ولا لو فيت ماشي ولا اون بلوس دو فيت كو هادوك لي ديبو كيبقاو قلال مقارنه بهادوك لي كريدي اللي كيتطلبوا بزاف هذا كينقص من لي ليكيديتي دي بانك. Et voilà, enfin, on a terminé la correction de cet examen. J'avoue بأنه كان طويل. Alors أنا personnellement فاش كنت كنصحح صراحة ما جاتنيش لا طاش سهلة. فيه تقريبا شي 100 question. داكوغ جافو عاوتاني بانه حتى سؤال ما كان صعيب ولا معقد ولا ما شفتوش في لو كور ولا ولكن il fallait vraiment زعما avoir faire une bonne gestion du temps والخدمه ما كاينش الوقت اللي بنادم يوقف ولا يبقى يتامل ولا زعما يتعطل غادي يضيع لي بوا.
فوالا. alors je tiens à vous dire بانه لقيت دي نوت بحال مثلا 19 ايماجيني 1975 في ليكونومي جينيرال. راه جيتي تري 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 اوروز بواحد الورقه. جو سي با اللي تي زعما اكي، ولكن برافو على داك التلميذ ولا التلميذه، لانه فريمون خدم مزيان وكلشي المسائل ضابطهم وكلشي هو هذاك. واحد 0.25 مشات غير في واحد لو ديتاي بسيط بزاف، ولكن كيبقى ديما الامل في الله كبير. وديما كي tout le monde a toutes ses pardon tout le monde a toutes ses chances انه ينجح ويجيب نقطه زوينه في ليكونومي جينيرال. ليكونومي جينيرال بالنسبه للناس ديال سيونس ايكو هي لا ماتيير برينسيپال وهي المعامل 6. دونك ركزوا عليها. بون كوراج للناس ديال الغاتراباج، الله يوفقكم ان شاء الله. ناجحين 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 ان شاء الله باذن الله. دونك ميرسي pour votre attention et à une prochaine vidéo ان شاء الله.